Ya guys, selamat siang. Ini caranya tutorial memasang Kebocoran ya. kebocoran air laut tercampur dengan oli. Caranya ini, tolong kamera. Ini ditutup dengan uang koin 500 yang kuningan. Ini ada 3. Ini. Nah, di sini bocor sekecil apapun itu pengaruh sekali karena bisa membahayakan mesin. Jadi harus segera ditutup. Kalau bisa beli mesin diesel baru langsung dibuka, diganti ya itu. Karena kalau tidak seperti itu ya repotnya seperti sekarang ini. Ini Sekarang saya di Pengalaman. tengah lapangan ya. Ya. Oh, ini lapangannya pemirsa. Ya begitu maksudnya. Lapangan mana ini? Berumbun ya. Ya. Ya, Wilayah guys, tolong berumbun ya. ini. Ini caranya mudah banget, bongkar ini mudah banget.